Dukkur hotá ki hoiyum bái, só hondilla kaháni ókkol sole, bura bura maincé dóri e obosta ín goille. Keén asón onora? 2025 buró maincólla aiccé ónoye. Kiyólla hoói faro né? Zeto 2025 aiccé, eto sodor bodor bidiyó dahá zar. Edin eggúa hakku hoddin toñcá goijjé. Yárfor areggúa hakku hoilla toñcá goijjé. Yá aijja dóri aijja hakku hoggúa hoilla toñcá goijjé. Te etolla hoóidde báiyain, 2025 hoóde íba, ude burá maincólla aiccé ónoye, hoicca maincólla noó. Hoiccagúne ki goríbo hoó, bekkín burágúne gorí félar. Ar maiyafuaindór babote hoitó saileyó boóut kessú. Ar maiyafuaindóre eto hotáye, eto giyaye noguta. Ehón ki zobana aigiyói, keén óigiyói, báiyain, buzátó no. Etolla hoóidde báiyain, ki goittám? Honnán goillé onorá bála óiban, kúci óiban, honnán. Ikká daileyó hakku, ikká daileyó hakku, ikká daileyó hakku. Hakkuye gorér ediggín toñcá. Keén lagedde hakkur hotá? Onoráttu bála lager né? Acá gorí bidiyó ibá onoráttu bála nolaibó. Zeikká daiba do, 2025 aiccé lóti ocánti. Honóde cánti hoóde iín lon nofair. Kiyá? Hakku tarár haru nái. Tétollai hakku, hakku, hakku. Hakku ókkole e bosóror mazé ze toñcá iín gorér, iín zudi yar agor bosór tosór zudi goittó, hoto dhoilla toñcá óito iín hísab sára. Te hás gorí hakku ókkolor hotá bicí, bidiyó bicí lamba, tóile tarár hotá céc noóibo. Te ar kessú maiyafuaindór babote hotá hoói, hakkur ezzonor háilla gá honó duc noó. Ítarar fúañti maiyafuain asé dé iínor duc noó néki? Maiyafuain iínor sukor mazé mala noó de to. Suk iínor mazé de suk asé. Te suk tákile suke suke saiyóre eilla ham goródde iín maiyafuaindór hosúri noó. Eé? Maiyafuaindór hosúri asé, maiyafuaindóro, ar hakkuró ki asé? Hosúri asé. Ettór uggúa hakku ói baade yó, hakkuye hoilla toñcá ókkol gorér. Boóut toñcá ókkol gorér. Te hakku tarár hotá hoitó sailé céc nái, cúru asé dé. Zeén 2025 mazé cúru goijjé, hocálot zaiyóre giya goré hono hoibó. Yían onorá zanon, añára eddur zanabor giya nái. Toi, hoóidde riya, mogor nomori faribó né honikkiya, mora to hámaká foribó. Nomori fare dé endilla honó uggúa maincé zudi rasta faile añáráre dahái do, añára íkka deikkí. Mora de hána hámaká há foribó. Ar duiyán jinis, ar gín zainle óbok, duiyán jinis hámaká táa foribó. Toi insán, insánor moton goríyore nosolor uwa ehónor thaimor mazé. Toi zeto hoó eto. Eilla ezzone ezzone buzáiyore faijjé dé eilla zudi tákito buli manúic bekkún buzónot ói zaitoi. Buijjó niya? Toi ezzone ezzon bái endilla buzái nofaré. Allattú ki diya foribó taré? Hedayet diya foribó. Allar átot asé dé hedayet yían. Háir, bidiyó bicí lamba ói zargói, hotá hoitó sailé boóut bicí. Aijjar bidiyó óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.